sa bula vinaka tale na turaga kei na marama. Ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Keitou taura na tiki ni gauna oqo mai na vatavata oqo na Hope Channel Fiji, me keitou vakatetea tiko yani na veikidavaki mai vua na noda Kalou. Keitou kaya tale, ni sa bula vinaka. Ka levu na doka, ka levu na vakavinavinaka ena nomuni dau solia tiko na gauna meda mai dabe, da veitalanoa ka veivakararamataki tiko ena dina ni vosa ni Kalou. Ena noda yasana e 14 na veitikotiko vakaturaga, ena noda veidela ni yavu vakaturaga, keitou kaya ni bula vinaka. Turaga ni yavusa, turaga ni veimataqali, na iliuliu ni veitokatoka, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na tauri cakacaka vakamatanitu, ni biuta tiko na nomuni veidela ni yavu. Eda lai veiqaravi vulagi tiko na veivanua eda sa lai veiqaravi tiko kina, keitou kaya eke, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na yalo ni vosota, na yalo ni gugumatua ena nodra qaravi tiko na wekada ena veitikotiko era vakaitikotiko kina. Ositerelia kei Niusiladi, ena veiyanuyanu ena Pasifika, keitou kaya ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau veisemati tiko mai ena vanua o Europe, mai Esia, ena vanua levu o Mereke, ni sa bula vinaka. Ni sa kidavaki tale ga na taci keitou ni bikai tiko beka na ivau ni tauvimate, ni davo voli ga e vale, se o kemuni na tiko ena vanua ni veivakabulai, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na marama nasi, turaga vuniwai kei kemuni na veiqaravi tiko ena vukudra na bikai tiko ena ivau ni tauvimate. Tiki ni gauna oqo de vinaka meda kidavaki rau tale ga na itokani. Qasenivuli Samu sa matata tiko vei keda mai Naviyago mai Lautoka. Dua noda itokani tale maliwai keda tiko mai. Ni bera ni toso, de vinaka me vakaveikilaitaki koya rawa mada, ni bera ni vakacagau na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu sara, na yacaqu o Eparama Katonivualiku. Turaga ni Nadarivatu mai Waikumukumu. Tiko voli e Ba ena vuku ga ni cakacaka, ena veiqaravi baleti ira na isolisoli. Kau veiqaravi tiko na soqosoqo lotu e Vatulaulau, ena itavi vakatalatala soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu. Kedaru mai Waikumukumu, e? Waikumukumu, Nadarivatu. Waikumukumu, Nadarivatu. Vinaka vakalevu. Ni sa vakawati? Ia, sa lima tiko na isolisoli. Sa tiko vakacakacaka. Ratou vasu na gone i? Ratou vasu ina koro mai Nadala. O, vasu i Nadala. Okay, sa toka na Kumukumu, cabe cake ni delana. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni cakacaka tu ga na FSC? Io. O, vinaka vakalevu. Vei kemuni dau gunu suka tiko, qo ratou na kila tiko na kena qaqi tiko yani na suka. Qasenivuli Samu, levu vei keda na kila tiko ga ni qasenivuli. Dau mai veiwasei tiko, de o kila tale ga ni dede. Levu vei keda sa dede ni gauna vakaitavi tiko toka, e sega ni kila se qasenivuli tiko i vei. Na taba ni vuli cava, na taba ni vuli noda matanitu veiqaravi tiko kina o koya. E, qasenivuli, kerekere vakaveivakilaitaki iratou mada ga na rai tiko mai. De so na turaga, marama qasenivuli era sema tiko mai, sa ni matataki keda vata tiko nikua. Au veiqaravi taumada ena vica na yabaki ena Nodrasa Muslim Primary School, tekivu ena 2014, 2021, mai cegu toka na cakacaka, lai tomani na vuli. 2022 sa rawa mai na vuli, sa mai vaqarai tale na cakacaka. Sa veiqaravi tiko ena Sunshine Special School mai Lautoka. Sunshine Special School mai Lautoka, ya ira beka dau vakatokai tiko with physical impairment, e? Io, intellectual, O, intellectual kei tu, okay. Intellectual disability. Okay, ke They are physically, vinaka tu na dagodago. Dagodago. Tu vinaka sara tu ga, sega ni dua na ka e, o na vakasama. Io. Na malumalumu ga e tiko, na wili vola. Vakauasivi na tabana ni vika. Okay. Ko na vanua, ko na specific learning disability. So e vinaka ena wili vola. Io, era leqa na tabana ni fika. Ko ira vakatokai na dyscalculia. Ko ira ko ra vinaka na tabana ni vika. Io, era leqa na wili vola, ira ko ra vakatokai na dyslexia. Okay, okay. E so era vinaka ruarua, io, e lai leqa na nodra volavola. O ira qo era vakatokai na dysgraphia. Ka dina. Io, e yacana tiko o koya na specific learning disability. Disability. Vinaka. Okay. Na italanoa me baleti qasenivuli Samu, ena vanua e veiqaravi tiko kina, gauna tale ga qo ratou dau sasaga tiko, de da raica tiko e so mai na cakacaka veiqaravi tiko kina vakamatanitu, Ia se rawa ni solia tiko ga na gauna me vakaitavi tale ga na cakacaka ni Kalou. Veibolei tiko vei keda. Vakacaca ni bera ni tou toso, keitou rogoca tiko ni o ni dau vakaitavi tale tiko ga na kena vakarautaki tiko dua na nomuni, dua na curriculum se dua na textbook vou dou se qai vakarau volai tiko, e? Ia, vinaka. Au kalougata ni bau mai kacivi tu ena cakacaka ni kena mai cokonaki e dua ni lavelave ni Life Skills Guide ena tabana ni Special Education e Viti, ka qaravi ira na gone lalai sara, oya na early intervention, vata kei ira na primary level, vata kei na secondary level, o ira ya sa vakatokai na pre-vocational, vata kei na vocational, kei na work ready program. Ni raica ra veiwekani tiko eso era tiko ena keda maliwa, era maliwai keda tiko, era vauci tiko beka na so na dredre. Dua na tabana veiqaravi tiko na Qaisivuli Samu, io, Masta, keitou vakavinavinaka vakalevu mai vale. Vei kemudrau turaga, e? Na veisusu mai vale, vei ira na itubutubu, vakauasivi na veitokoni, nodrau na radini vale. Radini vale mai vei vale? Marama ni? Ni Savusavu. Marama ni Savusavu, e? Laisani vata kei rau na gone, vakavinavinaka tu kei na tabana qo na kena dau vakarawarawataki mai nomudou ta, me vakaitavi tiko eke. Dua noda masu. Neimami Kalou, keimami sa solia na gauna oqo mo ni vosa vei keimami. Vunitaka na dagodago qele keitou dabe tiko qo. Vakayagataki keitou ga me keitou dewadewa ni lomamuni. Me makare vei ira na luvemuni na nomuni vosa. Keitou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vaka na noda veitalanoa na tiki ni gauna oqo, eda na veivosaki tiko kina me baleta na kena rawa ni tiko vei keda na mataqali vakabauta ka laurai vei ira eso ena loma ni Vola Tabu, me keitou se kaya rawa, era sega ni agilosi, era sega ni tamata vinaka me ra duatani sara mai vei keda. Era tamata ga vakataki keda, era vakila na mosi, era vakila na dredre. Ia, na nodra vakararavi vakabauta na Kalou, sa i koya ka uqeti ira me ra tatakube tiko ga ena ilakolako oqo. Veitalanoa tou na tara tiko, tou na tara tiko na ka me baleta na vakabauta, e? E vosa rawarawa toka ni da veitalanoataka. E? Ia, e sega dina ni cava, ni rawarawa. Baleta na kena laurai na ka e vauci kina. E toka vata na mosi kei na rarawa. Noda tiki ni Vola Tabu da na lako tiko kina, e yavutaki kina noda veitalanoa ena Iperiu wase 11, ena tikina e 1. Kerea me sa wili mada vei keda, e? Ia na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori ena veika sa vakanuinuitaki, ena vaka ni sa vakayacora na veika sa vakanuitaki, na veika sa tawakunea. Okay. Tou tara tiko na vakabauta. Ia na vakabauta vaqo. So sa qai dau kaya tiko, oi, na vakabauta, na nomu sa vakadeitaka ni na yaco dua na ka iko vinakata tiko qori, e? Ia ni yavutaki tiko na tiki ni Vola Tabu qo. Ia tiki ni Vola Tabu qo, o koya e tukuna tiko o koya, na vakabauta, tukuna o koya, ia na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori na veika sa cava? Vakanuinuitaki. Na cava e vakanuinuitaki tiko ena vuku ni veitalanoa ko tiko loma ni Vola Tabu? E a na ka ko talanoataka tiko o koya, e? Tukuna o koya, ko na ka ko vakanuinuitaki tiko, tukuna o koya, vaka sa qai vakayacori. Ko na ka ko sega ni rairai ena dela ni vakabauta tou sa raica. Me vaka sara ga sa cava? Sa yaco. Kena italanoa oqo, ko na italanoa ni nodra vakaraica tiko ira na vosa ni yalayala e cakava na Kalou. Ni na basika na gone oqo. Baleta na kena veidretaki na vakasama, o koya e dina se sega, sa mai lia tamata taubale na kedra maliwa, era se bera tiko ga ni ciqomi koya. Baleta ni duatani tiko na ivakarau ni rai tiko na nodra vakanananu mai na kena ka virikotori ena ivola ka vakadavora na Kalou, baleta na nona basika na gone oqo. Koya eda na vakatara tiko na tiki ni gauna oqo, qai da raica vata na yaga ni noda cava? Na kena tiko vei keda na mataqali vakabauta oqo, e? Vakacava ke, ko e dua na vakasama tukuna vaqori, na vakasama ni vakabauta, ni kena nuitaki me vakayacori e dua na ka, matanataki matamu, mo qai vakadinata. Se tou raica mada vaqo. So na gauna so dau wakia vata tiko. Na cava na kedrau duidui o vakabauta vata kei vakadinata? Na cava na vakabauta, na cava na vakadinata? Vakadinata. Sa dua na ka au via raica ni dua na ka au raica e votu. Mai na nomu vakabauta e dua na ka au sega ni raica. Okay. Vakadinata sa yaco? Sa yaco. Io. Sa laurai matamu. Sa raica, sa rai votu mai, sa laurai votu mai, ko kena vu ni sa vakadinata. Ke vakadinata na nomu vakaiotaka ni ka dina, e? Io, vakabauta? E dua na ka au sega ni raica. Io, vakabauta tu ga. Okay, io. Sa vakadeitaka tiko ni na cava? Ni na yaco. Ni na yaco. Basika, io. Okay. Dua vakadinata. Sa yaco i matamu, e? Se nomu duavata ni cava, ni ka dina. O vakabauta. Yaco mai se sega, o na lili tiko kina. Ni na cava? Ni na vakayacori. Keitou dei vica na tikina toka qori, me tou vakaraica mada, e? So na kerekere, Master Samu, dou tukuna vaqo. Just give me a sign. Soli vei au e dua na ivakadinadina. E vakatakilakila ni ko cava? Ni ka dina qo. Ko yaco tiko loma ni Vola Tabu. Na vakavinavinaka, qasenivuli, ni sega ni galu kina na iVola Tabu, e? Na vakabauta vata kei na ivakatakilakila. E vakatara tu na Kalou me cici sobu tiko mai vua na iVola Tabu, e? Au na vinakata meu na wilika e dua na tikina, tukuni tiko vaqo na Joni na wase 2, na tikina e 11. A ivakatekivu oqo ni cakacaka mana sa cakava ko Jisu mai na Kena e Kalili. A sa vakaraitaka kina na nona iukuuku, a sa vakabauti koya ko iratou na nona tisaipeli. Vakaraitaka. Io, sa nuitaki tiko mai na Luve ni Kalou ni na mai basika. Sa dua na ivakatakilakila sa basika tu ga i matana. Ko na wai ya sa vuki tu me cava? Sa vuki tu me waini. E qai waini gunu vinaka duadua. Qo sa dua sara tu ga na sign se dua na ivakatakilakila. Qai tukuni vaqo vei na itukutuku qo. Ratou sa vakabauti koya sara ga ratou na tisaipeli. Sa ka dina qo. Sa ka dina. Dua tale au na via wilika ena Lako Yani na wase 3 na tikina e 12. Qo na nona vakatara tiko. E so na vakatakilakila qo na Kalou me rawa ni yaco na tamata me ra vakadinata se me ra vakabauta. Lako Yani na wase 3 tikina e 12. A sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko, ia oqo sa kena ivakatakilakila vei iko, niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou ena ulunivanua. Na Kalou tale ga e vakatara me dou yaco. E lako lai cakava qori. Na ivakatakilakila qori me vakatakila vei ira ni o yau au vakatalai iko tiko yani. Ko na sign qo e vakatakila tiko na authority ni nona veivatalai na Kalou. Ko kevaka dabe toka ga i keri, na wilika sara na wase 4, Lako Yani. Io. Vinaka, Sita, o na vakasama ni sa vakaraitaka mai qo na wase 4, e tiko tale na ka dua na ivakadinadina kei na vakabauta. Ena wase 1 me yaco na, ena wase 4 na tikina e 1 ki na 5, e. Tukuna vaqo na ka e vakaraitaka na vola ni Lako Yani. A sa vosa ko Mosese ka kaya, ia raica era sa sega ni vakadinati au, se rogoca na domoqu, era sa kaya ga, sa sega ni rairai vei iko ko Jiova. A sa kaya vua ko Jiova, cava oqori e ligamu? A sa kaya ko koya, a ititoko. Sa kaya ko koya, viritaka ki na qele. A sa viritaka ki na qele, a sa vuki me gata. A sa drotaka ko Mosese. Tikina e 4, a sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo dodoka na ligamu ka taura na buina. A sa dodoka na ligana ka taura, a sa vuki me ititoko e ligana. Tikina e 5, me ra vakabauta kina ni sa rairai vei iko ko Jiova, na Kalou ni nodra qase, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou tale ga i Jekope. Kila ni matata na vakasama vakaraitaki tiko na ivola ni Lako Yani vei keda ni na Kalou e vakadeitaki koya i ke na vakatara ni vakatakilakila. Meda raica, meda vakabauta. Eda na tikina sara 29. Rau sa lako ko Mosese kei Eroni, ka vakasoqoni ira kece vata na nodra qase na Isireli. Sa tukuna ko Eroni na vosa kece sa vosataka vei Mosese ko Jiova, ka kitaka na ivakatakilakila e matadra na tamata. 31, a ra sa vakabauta ko ira na tamata. E ni ra sa rogoca, sa talevi ira na Isireli ko koya. A ra sa raica na nodra rarawa, era sa qai cuva ka ia na lotu. Era sa vakabauta. Sa ra vakabauta, sa ka dina ko koya, era qai cuva me ra ia na cava? Na lotu. Ko na ivakatakilakila tiko qo, baleta ira na vakanuinui ko tiko i lomadra ni Kalou na mai kauti ira tale. Sa cavuta oti o cei? Josefa, e? Kalou na mai kauti kemudou i ke. Ki na vanua ko yalayala kina o koya. Ko na vanua yalayala kina o koya, ko se cavuta ko vei Eparama. Ko na wase 13 ni, wase 15 ni Eparama, ni Vakatekivu tikina e 13. Koya ko tukuna kina vaqo o koya, era lai tiko vulagi na nomu kawa me 400 na yabaki. E? Koya oqo, sa yaco mai na gauna me ra sa mai kau, sa vakaraitaki na ivakatakilakila. Era sa vakabauta o ira ni sa talevi ira na cava? Ni sa talevi ira mai na Kalou me kauti ira. Ko kaya oqo, Sa qai vaka ko me vakaraitaki na veika ko e cava, ko vakanuinuitaki. Sa vakayacori ka ko vakanuinuitaki. Qasenivuli, na wilika mada na Aisea 74, e? Na Kalou e solia na ivakatakilakila, e? Me rawa ni bulia, me bulia na vakabauta, e? Okay, Aisea na wase 7 na tikina 14. Ia ko Jiova vakataki koya ga ena solia vei kemudou e dua na ivakadinadina. Raica, ena bukete e dua na gone yalewa, ena vakasucuma e dua na gone tagane, ena vakayacani ko koya ko Imanueli. Na saini qo sa solia sara tu ga na Kalou vei ira. Io, na cava mada na inaki ni kena dau soli na ivakatakilakila? Au na vinakata meu na kauti keda vua na Joni na wase 20, na tikina 30 kei na 31. Na cava na vuna e dau vakatara na Kalou me solia so na ivakatakilakila? Tukuna vaqo na tikina 30 ni Joni 20. A sa vuqa tale na cakacaka mana sa cakava dina ko Jisu ena matadra na nona tisaipeli, a ra sa sega ni volai ena ivola oqo. Ia sa volai oqo mo dou vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, na Luve ni Kalou, ia mo dou rawata na bula ena yacana ni dou sa vakabauta. Emeni. E vakatara sara ga na Kalou me yaco tiko e levu, e vuqa na veicakacaka mana e cakava o Jisu, era sega ni volai. Io, na kena mada ga sa volai tu qo, me rawa wale ga ni vukei keda se me bulia cake na yalo ni vakabauta ni o Jisu na Luve ni Kalou. Baleta so na gauna, e so era nanuma sara tiko ga me laurai e dua na ivakatakilakila, e? Me ra qai, ko na mataqali bula e rawa ni vakaiotaka ga kevaka e raica. Me vakadinata tiko kina. E qo na Marika wase 8, tikina 11 kei na 12, e? A ra sa lako mai vei koya ko ira na Farisi ka vakatekivu me ra veileti kaya. A ra sa taroga vua e dua na ivakatakilakila mai lomalagi era vakatovolei koya. Okay, a sa vutugu sara ko koya ena vu ni yalona ka kaya, a cava sa vakasaqara kina e dua na ivakatakilakila ko ira na itabatamata oqo? Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni soli e dua na ivakatakilakila ena itabatamata oqo. O ira lako mai me ra mai veivakatovolei koya wale ga. E, oqo koya lako dina mai vua na Kalou se sega? Ena vakabauta dina. Ena mai ciqoma na itukutuku mai tukuna o koya ni qo e lako mai vua na cava? E lako mai vua na Kalou. E so era via raica sara ga me qai cava? Vaka ra dau kaya so, me tara na we ni cava? Ko na Joni na wase 20 na tikina e 29. Sa kaya vua ko Jisu, ni ko sa raici au Tomasi, ko sa vakadinata. Sa kalougata ko ira sa sega ni raica ka ra sa vakadinata. Tara level ya. Io, qasenivuli, au na vinakata mo na wasea tale na ka o ni vakaraitaka tiko, e? Sa vosataki ira tiko na lala Farisi qo o Jisu. E dua na ka e tiko vei ira na Farisi qo. Ira mai demand-taka na ivakatakilakila, ira sega ni vakabauta. E? They seeking for signs without faith. Koya qai tukuni tiko qori vua na Maciu 12:38 kei na 39. Qo na ka qai tukuna o Jisu, e, ni ra lako tiko mai o ira, ra mai demand-taka tiko na ivakatakilakila, ira sega ni vakabauta tiko. Ira bese, baleta ni ra lako tiko mai, vaka o ni vakaraitaka tiko, ra mai inaki ca tiko ya. Io, rogoca na ka qai tukuna o Jisu ena Maciu 12:38, 39. Sa qai vosa eso na vunivola kei na Farisi ka kaya, Vakavuvuli, keitou sa via raica e dua na ivakatakilakila mai vei iko. A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, sa dau vakasaqara na ivakatakilakila na itabatamata ca ka valavala vakatani. Ia ena sega na ivakatakilakila me soli kina na ivakatakilakila ga i Jona na parofita. Dou mai demand-taka tiko na vakatakilakila, io sega tiko mada ga ni dou vakabauta ni ka vakatakilakila lalai dou sa raica tiko sa dusimaki koya tu. Io. Io. Na leqa baleta sa tiko rawa e lomadra, ra veiwekani, o ratou na Jiu. E tiko na lomadra e tolu na mataqali vakarau ni vakasama ka ra namaka me vakayacori, me sotavi, e? Right. Na veivakatakilakila ra saga tiko ira qo me ra ni basika, me ra ni vakadonui kina se vakayacori kina na ka ko ratou tuvana tiko. O ira na mataqali rai tiko vei ira, matai me lako mai na Mesaia, me na mai vakani ira tale na madrai, vaka e cakava na loma ni lekutu. Ia na vuna, na gauna vakani ira kina o koya na Joni wase 6, na kena e vaqa ko na gone tagane lailai. Ke ko na wilika na tikina e 14, e? O ira, nanuma tiko ira, o koya me vakani ira tale, vaka veivakani na madrai mai na loma ni lekutu. Era sa qai namaka tiko ira yani. Lako mai na Joni wase 6, tikina e 14, sa veivakani o Jisu ena kena madrai, na kena ika ko na gone lailai, e? Tikina e 14. Ia ko ira na tamata, ni ra sa raica na cakacaka mana sa kitaka ko Jisu, era sa kaya, sa i koya dina oqo na parofita koya e dodonu me lako mai ki vei. Sa qai o koya oqo. Ke bale o koya me na vakani ira tale vana cava? Madrai. Ko oqo na parofita, ko volai tiko ya ena Vakarua wase 18. Au na tala e dua na parofita. Ia qai kena leqa, nanuma sara ga ira me na vakani ira na madrai. Qai lako mai na tikina 35, cava qai tukuna o Jisu? O yau ga na cava? O yau ga na madrai ni bula. Ka tale vaqo ratou cala tale. Cala tale. Cala tale. E? Ia o koya ga na madrai ni bula, koya lako mai vuravura. Sa nanuma tiko ira ni o koya me na basika vakasauri ena dela ni valesoro. Oti sa qai cala tale, lako mai na Joni wase 2. Dua na itukutuku e tukuna o koya vei ira, ka vaqo ratou. E? Okay. Sa lako mai na tikina e 18. Wase 2 ni Joni, tikina e 18. Sa qai vosa vei ira na kai Jutia ka kaya, a cava na ivakatakilakila ko sa vakatakila vei keitou, ni ko sa kitaka na veika oqo? Sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou talaraka na vale oqo, kau na tara vakaoti ena bogi e tolu. Cava kaya ratou? Cala, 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 cala. Mai na nodratou rai. Nanuma tiko ratou. E? Ni o koya na basika vakasauri ena dela ni cava? Valenisoro. Ia o koya oqo qai tukuna tale na cava? Talaraka. Talaraka. E rosi ga, e lako sobu mai ra. Sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou talaraka na vale oqo, kau na tara vakaoti ena bogi e tolu. Era sa qai kaya na kai Jutia, valenisoro oqo sa 46 na yabaki ni sa tara tiko. Ko tara vakaoti ena bogi e tolu. Kei na vale sa vosataka ko koya na cava? Na yagona. E? E a na ivakaraitaki ni matai lawalawa tiko oqo. E vaka era sega ni kila tiko na nodra iVola Tabu. Baleta ena wase e 8 ni Aisea, tikina e 14, au na wili vola mai tikina e 13. Ia ko Jiova ni lewe vuqa, ko koya ga mo dou doka, sa i koya ga mo dou rerevaka, sa i koya ga mo dou kidrowa kina. Ia sa na yaco ko koya me vale tabu, ka na yaco tale ga me vatu era tarabe kina, kei na vatu era sa cava? O ratou, ko nodratou rai, cala, cala sara ga. Oti ya ratou qai nanuma tiko ni o koya na lako mai me vaka e dua na turaga ni valu, me vakamalumalumutaka na vuravura, solia lesu tale veiliutaki vei iratou. O koya qai vodo mai o koya na siga ya, ko ra lagasere kina ira, Osana. Qai vodo tu mai na yasa. Qai vodo tu mai dua na yasa. O, a vicalati. A tu na, ko na vakatakilakila ratou nanuma tiko ratou me caka qo. Oti ga me rawa ni cava? E? Me rawa ni yaco kina ka ratou vinakata. O Jutasa mada ga na volitaki Jisu, nanuma sara ga ko me vala. Sa raica ko ni sa sega ni dua na ka via vala o Jisu, se cava cakava. Qai vasuka na ilavo. Ni sa cala ko na ka nanuma. Sa cala. Na vakabauta e sega ni mai caka me sotavi kina na ka tiko e loma. Na vakabauta na nomu tatakube ena dua na vosa ni yalayala e cakava na Kalou. E sotava na nomu ituvatuva se sega, o na lili ga. O marau kina, se o kania na wai ni matamu, se vakacava na balavu ni gauna mo wawa tiko kina, vakabauta ena tatakube vua na Kalou kei na vosa ni yalayala me waraka. Ya na vakabauta dina ko veitalanoataki tiko qo. Au na wilika mada na Luke 16:31, e? Luke 16:31. Sa qai kaya vua ko koya, kevaka era sa sega ni rogoci Mosese kei ira na parofita, era na sega ni vakarogoca kevaka sa tu cake e dua mai na mate. Sa sega tu mada ga ni ra qai rogoci Mosese, ko na lima na ivola, kei ira na parofita, ko tou sa wilika tiko qo. Me qai rawa vakacava me ra qai mai vakadinata na cakacaka mana, se me dua me qai tu cake mai na mate? Ni ra sa sega tu mada ga ni vakadinata ko na ka era sa. Ia, koya ko na vakabauta, baleta na sa, mai na ivola nei Mosese kei na nodra ivola parofita ko veitalanoataki tiko, e? Na Luke 16. E veitalanoataki tiko, era veiwekani, ko veitalanoataka tiko na ivola. Kevaka dou na sega ni vaka, tu ga vei kemudou o Mosese, e a na lima na ivola. Kei ira na parofita, e na nodratou iVola Tabu ko yacana tiko na Tanakh. Se na Tora, lima na ivola, se Pentateuch da kila nikua, sa qai tiko nodratou ivola parofita. Na ka mo mai ciqoma ka tatakube kina, me vaka ka tiko ena loma ni vola, e? Sa vinaka, tou sa raica na vakasama ya, tou de vinaka me tou mai vakaraica ko na vakabauta ni cei? Na nona raica o Jisu na noda cava? Na noda ivakarau ni vakabauta. Dua tou sa veitalanoataka tiko ya, dou talaraka na vale qo, au na tara tale siga e vica? E tolu. Cava kaya ratou? E sega ni kila koya, vosa ga baleta na yagona. Kevaka e dua e ciqoma ya, e ciqoma tu koya na dela ni vakabauta. Kei na gaunisala e raica kina na noda vakarau ni rai na Kalou, e? Dua na qasenivuli, ni tou raica tiko mai ya, tou sa lako sara vua na Joni 20, dou ni sa wilika oti mai ya, e? Ia. Ni sa kaya vua ko Jisu, ni ko sa raici au Tomasi, ko sa vakadinata. Ia. Sa kalougata ko ira sa sega ni raica, ka ra sa vakadinata. Sa lai lako mai na itukutuku qo. E kalougata sara na tamata ko e sega ni raica, io, e? Vakabauta. E vakadinata ka vakabauta. Au na raica na Iperiu 11, na tikina e 1. Ia na vakabauta sa vaka sa vakayacori na veika sa vakanuinuitaki, e vaka ni sa vakarairaitaki na veika sa tawa kune. Vua na karua ni Korinica 5:7. Keitou sa lako voli ena vakabauta ka sega ga ena cava? Ena raica. Ia, baleta so nanuma me raica sara, e? Me raica sara qai cava? Sa tukuna vaka, tou lako. O vakaraica mada tiko ko na ilavo sega. Tou lako. Tou lako. Ko via taro ga na ilavo. Raica na Marika wase 4, tikina e 40. Ke, qo na italanoa ni nodra takoso tiko mai na lala qo, e? A ra sa qai kaya vakai ira, dou sa rere ena vuku ni cava? E vakaevei ni sa sega na nomudou vakabauta? Ko qo na gauna ko e maravu kina na cava? Wasawasa, e? Cagi. Ko e taroga ko ratou vakabauta, ratou materi lala qo ra qai kurabui. E? E, qo, tikina e 39, sa tu cake ko koya ka vunauca na cagi, a sa kaya kina wasawasa, mo cegu, mo maravu mai. Sa ruru na cagi, maravu levu mai. A ra sa kaya vei ira ko koya, dou sa rere ena vuku ni cava? Vakaevei sa sega na nomudou vakabauta? 41. Era sa rere vakalevu. A ra sa veikayaka vakai ira, o cei beka oqo sa talairawarawa vua na cagi kei na wasawasa? O cei qo? Are, o ratou, ni dua ga e vakarorogo vei koya na cagi kei na wasawasa. O ira kevaka era kila na nodra iVola Tabu, sa dodonu mera kila. O cei, o cei dau vakarorogo vua na wasawasa? Jisu. E, mani vakatekivu tu na koya, kumuni na wai dua na yasana. Votu na vanua mamaca. O cei a wasea na Wasa Damudamu, a vakarorogo kina na wasawasa? O koya tiko ga. O cei a vakarorogo vua na vatu, dabe mai kina na wai? O ratou se taroga ga ratou, o cei qo? O cei qo e vakarorogo kina? Koya qo na mataqali ni noda vakarau ni vakabauta. Koya tiko vua na tamata, koya raica tiko mo cei? Koya raica tiko Jisu. Na mataqali vakarau ni vakabauta vaqo. Ena veitalanoa koya e caka tiko qo, e? Qasenivuli, au vakaraica tiko qo. E matata na itukutuku qo, ni levu na gauna eda dau sega sara tu ni vakadeitaka na mataqali vakabauta cava e tu vei keda. Io, e tiko na mataqali vakabauta. E dua na mataqali vakabauta ena rawa ni tiko kina e dua, o iko vata kei au na mataka nikua, ena aua vinaka oqo. Ena rawa ni veivuke kina vei kedaru na Kalou. Oya na Maciu 14:31. Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, o iko sa lailai na nomu vakabauta, o sa vakatitiqa ena vuku ni cava? Dua na mataqali vakabauta, ena lailai na vakabauta. E? Na lailai na mataqali, the little faith. E dua tale na mataqali vakabauta, oya na struggling faith. E va na Marika na wase 9 tikina 14. Sa qai tabalaka vakasauri ena domona na tama ni gone, ka kaya, ia, ka vakawai ena matana, kemuni na Turaga, au sa vakabauta, vukea na noqu tawa vakabauta. Struggling. Tukuna o koya, e vukea mada na noqu tawa vakabauta. Kena ibalebale e sasaga cake tiko na nona vakabauta o koya. E struggle cake tiko. E rawa ni dua beka na tacida, qasenivuli, e tiko nikua, e tiko vei koya na struggling faith qo. E sasaga cake tiko. Tukuna tiko na itukutuku qo, na Kalou e vakadirorogo vua na tama ni gone qo, ni kila tiko na Kalou na mataqali vakabauta e kune tiko vua. E ga dua ko tiko qori vana mai, mai. Na tukutuku bibi basika tiko na vanua sa wilika rawa tiko mai ya, na Marika na kena wase 4 na tikina e 40, e. E taro tiko i ke o Jisu. Na taro e taroga tiko o Jisu, na tamata sa vakabauta na ka sa cakava tiko, sa raica, sa vakadinadinataka. Ia ni sa mai tarova na cagi. E bibi na ka e vakaraitaka o koya na tikina e 40 qo, a sa kaya vei ira ko koya, dou sa rere ena vuku ni cava? E vakaevei sa sega na nomudou vakabauta? E tiko tale ga ko na no faith. E, but na leqa e tiko, ko ka tiko, e? O ratou na mataqali vakarau ni vakabauta me tiko vei iratou, kevaka me dua na ka me cakava na Kalou, koya me gole me vaqo. Me mai sotava na ka toka noqu qa vakavoka qo. Nodratou criteria qo. Nodratou ituvatuva ratou. Nodratou ituvatuva. Ia, ena vakabauta dina, ko iko kauta mai na ka ko sa tuvana tiko na Kalou ni na yaco. Qo na ka na yaco. Ena vakayacori ena nona gaunisala, ena nona gauna kei na nona lewa. Koya ko ra sega ni ciqoma rawa tiko ira. Ko ra me yaco na nona lewa na cava? Me yaco nona lewa na Kalou, e? Ia o ratou vinakata tiko sega. Na ka keitou vinakata qo. Ni qai taroga, o cei qo, o cei qo, o cei qo me vakarorogo tu vei au? Ke ratou sa kila na ivola kei na ka sa tuvana tiko kina na Kalou, o ratou na kila na lewa. O ratou na kila iko qo. O ratou na kila. Basika e dua na ka, tou sa kila ra baleta ni. E tou sa kila. Koya qo. E? Kau tukuna tiko, dou ra kila na ka dina, ka dina na qai cava? Sereki kemudou. Na qai sereki kemudou. Qasenivuli, Maciu 15:18. Dua tale mataqali vakabauta qo e yacana tiko the great faith. Ia na vakabauta. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, Maciu 15:18, sa qai vosa ko Jisu ka kaya vua, yalewa, sa levu na nomu vakabauta, me yaco vei iko me vaka na ka ko sa vinakata, a sa bula na luvena yalewa ena tiki ni siga koya. Sa levu na nona vakabauta. E dua qo e levu na nona vakabauta. Na dua tale qo na Luke 7:9. Ia ni sa rogoca na veika oqo ko Jisu, sa kurabuitaki koya, a sa vuki vei ira na lewe vuqa sa muri koya ka kaya, au sa kaya vei kemudou, au na sega ni kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu vaka oqo. Qo na veimataqali vakabauta. Ia baleta o marama qo, koya tu qo, koya lako na veiyasana mai Taia, e? Ni veiyasana mai Taia mai Saitoni, qori e dua na marama mai na taudaku ni loma ni bai nodra na cava? Jiu. Na Jiu, ira na Isireli, okay. Koya tiko taudaku loma ni bai. Sa mai kerekere o koya vei Jisu me lomani koya, baleta ni, e, qo na ka tukuna o koya, na luve i Tevita, e? Okay. Sa luvequ yalewa, curumi koya tiko dua na tevoro. Ia, niu na vakawilika sobu na italanoa, o Jisu sega ni tukuna vei koya dua na ka, koya mai kerekere. Na luvequ yalewa curumi koya dua na tevoro, Jisu sega ni vosa, qai vuki tale vei cei? E? De vinaka me wilika, sa lako mai na nona 38. Sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. Sa kerekere mai o yalewa, o Jisu qai sega ni vosa vua. Okay. Sa lako mai ko ira na nona tisaipeli, ka masuti koya, me cava? Ka kaya, vakatalai koya tani, ni sa mai tagimuri keda. Sa mai kerekere tu mada e yalewa vulagi. Oti ya, se bera ni tukuni vei koya e dua na ka, ra qai lako mai na tisaipeli, ra qai cava? Qai ra tukuni me cemuri. 39. Sa mada qai vaka e qai tiko, e? E vaka tu ya kedra irai. Sa vosa ko koya ka kaya, au sa sega ni talai vei ira na tani, vei ira ga na sipi ni mataqali Isireli era yali tu. O cei na tani qo? Ko na yalewa ya. Koya sara ga. Ko na yalewa ya. Kevaka o kedatou ya, sa sega mada ni tukuni vei iko dua na ka. Io. Ra mai vosa tale na tisaipeli mo cemuri. Oti ya sa qai vosa tale o Jisu ka caka vei koya na kerekere, qai tukuna o koya, au sega ni talai vei ira na tani, vei ira ga na sipi na Isireli. Ke o iko ya na marama ya? Sega, a lesu. Io, 25. Sa qai lako mai na yalewa ka cuva vua ka kaya, kemuni na Turaga, ni vukei au mai. 26. Sa vosa ko koya ka kaya, sa sega ni vinaka me biu na kedra na gone, me biu vei ira na koli. A dua tale na vosa. Sa cei tale ya? Koli ya, kena ibalebale o koya koli. Matanitu i sau. O koya yalewa qo. Io. Sa kaya na yalewa, e dina ga na Turaga, ia o ira na koli era na kania na meme ni kakana sa lutu mai na tepeli nodra turaga. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vua, yalewa, sa levu na nomu vakabauta. Na vosa kece ni, na vosa ni veivakalolovirataki. Io, vaka na vosa, vaka me sega ni kauwai tiko, vakatovolei tu na vakabauta. Vakatovolei tu na nona vakabauta. Io, o ke dua vei keda ya. Ai, sa ka ni cava, au sa lako. Biuti atu yati. Io, e dua na ka e tauri koya balavu tiko ga. Na vakabauta gone. Na vakabauta. Na vakabauta. Na ka kece na vosa vakaceva ruarua e biu tiko mai ya. Sega vakadua ni yali o koya. E tatakube tu ga baleta ni vukei koya tiko e dua na liga. Oya na vakabauta. Koya e kilai koya tiko koya cava? Koya tiko ya. Koya saga tiko qo koya. Sa sega mada ni tukuna mai vei koya e dua na ka, qai vosa, rau mai na tisaipeli me cemuri, qai tukuna tale o koya sega ni talai mai vei ira na tani. Oti qai lai tukuna tale o koya koli me. E sa bau. Ia e levu se ciki ga. Qai tukuna o koya, vu, qo na tamatamani cava, vakabauta. Qo na ivakarau nona raica na Kalou. Na ivakarau ni lomana. Na vola nei Luke, na kaukauwa ni vakabauta na kena laveti cake tiko, e? Ena wase 7 na tikina e 9. Ia ni ra sa rogoca na veika oqo ko Jisu, sa kurabuitaki koya, a sa vuki vei ira na lewe vuqa sa muri koya ka kaya, au sa kaya vei kemudou, au sa sega ni kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu vaka oqo. Ka tu na ka tou veitalanoa tiko na kena ni raica tiko. Na ka sa basika, na ka sa yaco tiko. E sega ni vakaluluqataka na. Kaukauwa tiko ga na vakabauta. Na vakanananu vakaraitaka tiko o Luke. Se me raica vakadua vei ira na Isireli e dua na vakabauta me vaka oqo. Io. Rawa ni vukei keda ra veiwekani, so na gauna da masu, da kerekere, vaka e sega ni macala e dua na kena isau, e? Vaka se toso tiko ga na dredre, na mosi, tagi kei na rarawa eda lako curuma. Ko so na gauna sa da dau temaki meda vaqara tale na iwali ni noda leqa na veivanua tale eso eda nanuma ni rawa ni sotavi kina na icolacola ni lomada. So na gauna vuki tale vei ira tiko eso, so na gauna so vei keda sa rawa ni yaco me vuki tani. Me vakanadakuya na Kalou oqo. So vei keda ni vosota, sa rawa ni yaco me sa lai taro tale Vei iratou na vakila tiko na veika ni cava? Na yasana butobuto kei vuravura, e? Ra laurai tale na daurairai, so na daucurumi. Vaka ni sa luluqa na vakarau ni noda vakabauta, e? Na Kalou, vaka sa vakaraitaka tiko Master Samu, na vakabauta levu, e? Me rawa ni vukei kina na noda vakasama. Ra vaka ni ena sega beka ga ni o kerekere ga ni ko sa sotavi nikua. E saga e so na gauna me vakarautaki tale ga na levu ni nodaru vakabauta. Ke so e tiko nikua e lako curuma tiko so na gauna dredre. Ko nanuma ni sa rairai sega beka ni rogoci na tagi ni lomamu. Na wekaqu, e raica tiko na Kalou na nomu dina kei na nomu rawa ni nuitaki koya me vakayacora koya na veika daru tagicaka tiko. Ena vuku ni vakasama ya, so na vakanananu vinaka, e qai veivakatautauvatataki tiko koya. Ni vakabauta e sega ni vakasama ni dua na ka iko vakila. Se faith is not a feeling, e? E so na gauna baleta ga ni ko, au sa vakabauta. E tarai ga na lomaqu, uqeti ga na lomaqu, malaude ga. Rawa ni yavalati au e dua na sere, au sa mai kaya au cava? Au sa vakabauta. E? Ia, vakasama qo, ko vei tukuna tiko, ei. O vakabauta e duidui mai na nomu vakila, na ka iko vakila tu qori. Na uqe ni lomamu. Okay. Na Roma 12:3, qasenivuli. Mai. Na vakabauta o koya e sega ni dua na ka o vakila, e? Na Roma 12:3, ia ena loloma sa soli mai vei au, au sa kaya vei ira na tamata yadua vei kemudou, me kakua e dua me dokai koya, me vaka sa sega ni dodonu me dokai koya, me yalomatua ga na nona nanuma, me vaka na ivakarau ni vakabauta sa vota na Kalou vei ira yadua. Na Kalou e vota sara ga na vakabauta. Na vakabauta e vota na Kalou vakataki koya. Dua tale na Iperiu 12:2. Ka meda vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna, ena sauma tale ga na noda vakabauta. O koya ena vuku ni marau sa viri tu e matana, sa vosota na kauveilatai ka sa sega ni madua ni sa vakalialia kina, sa qai tiko sobu ko koya ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga. O Jisu na oca ni vakabauta. Vakatekivuna. Io, o koya e vakatekivuna na vakabauta. Tou raica tale tiko ga na tikina au sa qai wilika oti ya, e va na Roma 12:3. Na Kalou vakataki koya e solia e vakarau ni vakabauta sa vota na Kalou vei ira yadua. Na vakalevu. Efeso 2:8. Me rawa ni tou sauma kina, ko na Kalou ko e cava? Ko e vota na cava? E vota na vakabauta. Na vakabauta qo. Na ko e sega ni ka ni vakila ga, kila? E sega ni ka ni vakila, but so na vakila. Feeling. Io. Mai oti ga, oti. Rawa ni yavalati tiko dua na ivakatagi, se rawa ni yavalati kedaru na vakaciriloloma, e? Ni nona vakaciriloloma toka, ko e vakaciriloloma toka mai, ia ni talo na vakaciriloloma. Ko e saga tiko ko meda mai vakaciriloloma kina. Na kena vo, ko da dabe tiko. Ko so na gauna, ni dua ga vaqo, dua ka sa turu na wa ni matamu. Na dina ni vosa ni Kalou ko veitala. Ke tuturu na wa ni matamu, ni nomu sa raica na dina ni vosa ni Kalou me baleti iko. E sega ni da va, sa wa ni mata dina mai vua na Kalou, e? Okay. Efeso, Efeso 2 tikina e 8. Efeso na wase 2. Tikina e 8. Tikina e 8. Efeso wase 2, tikina e 8. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ia sa sega ni vuna koi kemudou, sa isolisoli ga ni Kalou. Na loloma da vakabulai kina ena vuku ni cava? Vakabauta. Ko na vakabauta mada ga, qai tukuna vaqo o koya, e sega ni vuna o kemudou. Na vakabauta ya isolisoli tiko ni cava? Tou kila e kau mai vei? Oti sara qo na vakasama ni noda tukuna. Au sa vakabauta. E, ko na kila, e? Au sa kila. Na kila, e sega ni kena ibalebale vakabauta. Na kila, na vakadinata. Na nomu vakadeitaka ni ka dina. Na vakabauta. Mo cava? Mo toso kina. E raica qo, e kau mai vei na vakasama ya, ra veiwekani? O ratou o Paula, na nodratou a volavola tiko, o ratou vosa na apositolo, ena drau ni veiyalayalati vou. O ratou vakayagataka tiko na nodratou iVola Tabu, ko e kilai tiko, ko ratou vakayagataka, e? Raica qo kevaka o na wilika yani na Vakarua na kena wase 7, e? So gona da na taroga, e? Ke tarai kemudrau turaga, o cei vakabauta tiko ya? Okay, Vakarua kena wase 7, ena tikina e 7. Rogoca qo. Sa sega ni lomani kemuni ko Jiova se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu ka lewe lailai na veimatanitu tani. Kemuni lewe lailai ga vei ira na matanitu kece. Tikina e 8. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase, ka sa kauti kemuni tani kina mai na vanua ko cei? Ko na kau tani mai kina o koya mai Ijipita, mai na vale na liga kaukaua. Okay, rogoca na veiwekani. Na veitalanoa tou cakava tiko qo, na Kalou, koya e maroroya tiko na nona vosa ni yalayala, e vakabauta tiko na vosa ni yalayala e cakava. E? Ena loloma, eda kakua ni nanuma ni loloma qai mai laurai ga na drau ni veiyalayalati vou. Tou sa raica tiko qori, na loloma e takoso tiko mai na loma ni Vola Tabu. Tou sa raica mai kea tu ni sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, baleta ni vakabauta tiko o koya na vosa ni yalayala ko sa cakava. Kena ibalebale, na loloma ko da vakadonui kina o keda, da vakabulai ena vuku ni vakabauta. O cei e liutaka na vakabauta? E vakabauta sara ga na Kalou ni maroroi tiko o koya na vosa ni yalayala. Me tala mai na cava? Na Luvena me mai mate. O kedatou, ena vuku ni nodatou sa vakadinata o kedatou ni tukutuku dina na vakabauta e tou na tatakuri ena vosa ni yalayala ni Kalou kei na ka e vakayacora o koya, baleta ni maroroi tiko o koya na ka ko e bubului kina o koya. Kaya na vakarau ni cava? Vakabauta, e? Tou lili tiko. Tatakube tiko ena vuku ni ka sa tukuna na Kalou. Ka kakua ni veivagolea mai na Kalou me mai sotava na ka ko ya cava? Ko sa tiko Ko sa tiko rau. O kaya mada. Ka vinaka na vakalori. Io, vinaka. Ka vinaka. So na gauna sa via masulaka tiko ga me dua nomu lori. Na gauna dua na leqa nomu na vakalori. Dua na cici gaunisala, o na kele? E sega. Lakolako e dua na tamata na taubale tiko gaunisala ni vinakati mo drau sota. Na turaga, e? E so na gauna baleta so vinakata ga me dua na lori me rawarawa ga nona cava? Nona toso. E cava na itavi ni lori ya kei na nomu na duru o iko ena mata ni Kalou mo qarava na nomu itavi me vaka sa vakadinata na Kalou. Maroroi tiko o koya na vosa ni yalayala. Ka so na ka ko dodonu me cava? Me tiko ena noda vakasama. Okay, tou sa lako mai na wase 11 ni Vakatekivu, e? Na nodra vakabauta tiko eso ka ra tiki tiko ni talanoa levu qo. Qo vaka na jigsaw puzzle dau cakava na gone. O ira na vaka beka e cava na yacana vakaviti. Okay, jigsaw puzzle. Ko na veitiki ni kau, e? Au via vakayagataka me veimau kau, ia veimau kau ko ratou vakayagataka tiko ratou na draft qori. Io. Na kena vakacobari vata na veitiki ni yaloyalo ko na musumusu. Io. Tou sa qai biuta vata me qai laurai ni yaloyalo dina ko boroi tiko, e? Koya oqo ko ra lili tiko kina na ilawalawa oqo. Vakatekivu wase 11, vuna e yavutaki kina noda veitalanoa. E yavutaki tiko na vaka sa qai vakayacori na veika ko e vakanuinuitaki tiko. Koya na vuna era toso tiko mai kina dua na ikumukumu tamata ena loma ni Vola Tabu. Ena vuku ni nodra tatakube tiko ena vosa ni yalayala ni Kalou. Ni na tala mai o koya e dua na gone, na kawa ni yalewa, me butuka na qavokavoka ni gata, o gata tale ga na qaqia na bukubuku ni yavana. Okay, o cei soti drau bau raica na turaga ni ratou talanoataki tu na ivola qori? Okay, tikina e 1 kedatou sa wilika, tikina e 2. Tou raica mada tikina e 3. Na wase. Iperiu 11. Oi. Iperiu 11. Ke vei kemuni tiko mai vale, de gauna vinaka mo sa ceva tale tu ga na iVola Tabu, kevaka se bera ni dua yalo vinaka na Bible Society, era volitaki tale tu ga kina iVola Tabu, tiko na Bua, tiko tale beka ga na Methodist Bookshop, ena Epworth House, e sa ni Centenary beka, e? Tiko tale ga na Hope Bookshop, rawa ni lai vakaraica tale ga kina e dua na nomuni lavelave ni Vola Tabu. Okay, tikina e 3, kemudou turaga? Tikina e 3, e? Na vakabauta eda sa kila kina ni sa ia na veibuli ena vosa ni Kalou, ia sa sega ni caka na veika sa rairai mai ena veika sa kune tiko. Ka tora. Okay, lako mai vei Naika. Koya e caka mai na cava? Mai na sega, e vosa ga na Kalou sa tu. Manumanu vuka. Vosa na Kalou. Toso na wai. Vosa na Kalou. E koya qo, tukuna o koya, ko qo da ciqoma na dela ni noda cava. Era dau, io, era dau kaya na kena dau na ex nihilo, e? Ni Kalou e cakava o koya na dua na ka mai na cava? Mai na sega. Lai buli na tamata. Kedatou, masta, e vica na pasede ni tamata e wai? E via 70 beka. E 70 tiko na pasede e wai. Kena ibalebale, o kedatou tiko ni tou caka buli mai na qele. Ia 70 na pasede e wai. Kena ibalebale, 30 na pasede e cava? Qele. E qele. Kena vakatautauvata ga. Dou buli rau tiko mai vale, se dratou buli rau tiko ga tiko na dratou na gone. Ia, okay, dou buli rau tiko so na gauna. Dou buli rau tiko so na gauna. Kena dau toka. Okay. Vaka ga tukuna o Masta Samu, keirau tiko mai na nodratou vale dua na siga. Okay, tukuna o koya, Masta, sa bau tovolea na roci dou buli, o lai sa na buli roci tu qo. Au kaya, a rauta lai sa ni vei nodratou na, a rauta, kua ni buli roci. Cakava ga mai na sosavi tu qo, me na tau juice, tou mo juice, tou moce yani. Okay. Kaya mada buli roci, buli roci. Ke dua na tamata e tiko vinaka na nona vakasama. Qai tukuna o koya, okay. Tolu na bilo, tolu na bilo falawa. Vitu na bilo wai. Bulia na roti. Vakacava mai Waikumukumu? Waicala na falawa. Rawa ni bulia na dala? Waicala na falawa, ya. Waicala. Io, okay, raica ko na 70 pasede e wai, 30 pasede e qele. E bulia kina na Kalou na cava? Na tamata. Ni ko na science sa qai toboka mai o koya na noda sui mada ga qo, tou nanuma ni sui kece tiko, e sega. E wai tale tu ga dua na wase ni sui levu qo. Koya e kaya tiko na tikina e 3, e? Na vakabauta eda kila kina ni sa ia na veibuli ena vosa ni Kalou. Sega ni caka ena veika sa rairai. Me vuka na manumanu vuka. A ratou tasere sara ga ratou na beka na. Tasere. E tubu ka tubura mai na kau na qele, a tubu mai na moci na cava soti ya. Na rokete na kena cava soti, e? Ratou a dredre tiko koya. Okay, ni vosota, e so nanuma tiko ni moci ya na ika, e dua na moci ratou kila tiko ga ratou, e dua na rokete, e? Tiko tale ga na moci ko na ika kila ena loma ni tibara. Qo ka kina ratou vata, tauvatani nodra sa kila ka na gone ni sa vuku na moci. Tikina e 4. Ni sa vakabauta, ni sa vakabauta, sa vakacabora ko Epeli na isoro sa vinaka vua na Kalou, ka ca na nei Keni, ka sa rawata kina na ivakadinadina ni sa yalododonu, ni sa vakatakila na Kalou ni sa vinakata na nona imadrali. Ia na ka oqo sa vosa tiko kina ko koya ni sa mate tu. E vinakata na nona imadrali, e cava na nona imadrali o koya? Lami. Na lami. Ka ururu. Dusi tu i via? Kalivari. Dusi sara tu mai Kalivari. Are? Ena vakabauta nona takoso yani o Epeli me taubale o koya ena ka sa tuvana tiko na Kalou. Ena wilika na vakasama oqo, na wase 4 ni Vakatekivu, o Keni, koya kauta ga yani na ka koya e donu vua. E ka ca. Sega, e ka vinaka tu ya, kauta yani o koya. E leqa, e sega ni vaka na loma ni cava? Loma ni Kalou. Io, kua ni tou vagolea na loma ni Kalou me mai vakadonuya na ile ko tiko e lomadatou. Na ka ra leqa voli kina na Farisi ya. Io. E? Raica qo, sa qai lako mai na tikina qo. Sa qai mai tukuna vaqo na nodrau sa lai vakacabo isoro rau. Tikina e 4. O Epeli tale ga sa kauta mai e so na ulumatua ni nona sipi ka so na kedra uro. Qo ko na ka uro qo. Sipi uro. A sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona cava? Imadrali. Qai lako mai o koya, nona kauta tiko mai o koya qo, sa laurai ni donu tiko na vakabauta e lako tiko mai kina o koya. Ni qo e dusi sara tiko ena dua na gauna e liu se yawa sara mai vua. Me na basika kina na cava? Na iVakabula, koya na gone, koya yalataki tiko na Vakatekivu 3:15. Koya na dua na italanoa ko tiko na loma ni Vola Tabu. Ke o kedatou ya? Ke dua tale drau raica? Tikina e 5. Ni sa vakabauta sa kau yani kina ko Inoki, ka sega ni mate. A ra sa sega ni kunei koya, ni sa kauti koya yani na Kalou. Ia ni se bera ni kau yani, sa tu ga vua na ivakadinadina ni sa vinakati koya na Kalou. Na cava? E rau dau taubale vata kei na cava? Rau dau taubale vata kei na Kalou. Rau veitalanoa. Vakasama e dodonu me vananumi keda, e? Vauqeti keda tiko na noda ilakolako qo. Au na vinakata meu wilika na tikina e 6. Qo na bibi ni vakabauta. Tikina e 6. Ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. O koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa saumi ira tale ga era sa dau vakasaqarai koya. Kevaka me qai sega na vakabauta, sa sega, dredre sara ga meda vinakati mai vua na Kalou. So na vakabauta o koya e dua tiko na gacagaca ni nona veivakabulai na Kalou. Ia, raica talanoa kei Noa. Talanoa kei Noa na tikina e 7, ni sa vakabauta sa rere kina ko Noa, ni sa vakasalataka oti na Kalou ena vuku ni veika sa bera ni rairai mai. A sa taka e dua na waqa ko koya me vakabulai ira kina na nona lewe ni vale. A sa vakalewai ira kina na kai vuravura, ka yaco me itaukei vei ira vakadonui sa yaco ena vakabauta. Okay, au vakatara kemudrau mada ga. Okay, na vakabauta nei Noa. Ko taka kina ko na waqa. Tukuna vei koya me lai taya vei na waqa. Ulunivanua. Dou lai taya ulunivanua na waqa. Sega. E sega. Io, koya rawa ni vaqo koya. Sa qai na waqa qori na vanua ni wai, mo lai taya bati ni wai. Lai taya koya na ka, dua na kalou, taya ulunivanua, ko na vanua sara ga. Ko na uta tiko vanua me tiko kina dua na cava? Na waqa me qai vude. Keitou dua mada na tamata lialia me lai tawa qau ulunivanua qai dreta sobu i wai. Io, ni sa tukuna vua na Kalou, taya e dua na waqa, mo taya na ulunivanua. Ia mo taya na kau cava? Kau kofera. Kau kofera. Vakacava ke via taya koya vua na dua na dakua? Cala. A cava na kau vinaka mai cake rawa ni taya kina o. Okay. Kevaka e taya koya vua na paini se cava? Cala kece ga. Cala kece. Qai tukuna vei koya na Kalou na ivakarau ni waqa. Qo na kena ivakarau. Me taba vica? Taba tolu. Taba tolu. Ke o na drega me dregati kina. Ya kece na ivakarau ni cava? Waqa. Ivakarau ni vakabauta. Me lai taya tu o koya ena dua na vanua. E? Kevaka mada ga o kaya kemudrau na turaga. Taya koya e bati ni wai, taya ga ko, taya ko, taya e bati ni wai, qai taya, cakava o koya na ka kece ga e tukuna na Kalou me cakava na waqa. E donu sega? Sega. E sega. Cala ga e dua. Sa cala kece. E cala kece. Ena veitalanoa koya cava? Ia ke sa lai taya koya na ulunivanua. Qai taya koya me rua se tolu kena katuba. Sega, cala tiko. Cala tale. Ka raica. Ka na vakabauta, mo cakava me vaka e virikotora na Kalou me caka. Ka ya na veitalanoa koya e caka tiko qori. Okay. Qai rawa ni vinakati na tamata. Right. Sa na qai rawa ni vinakati. A qai rawa ni vinakati dina. No sa, e? Tou, e vica na tamata, tou na veitalanoataka ga vakatotolo. Eparama, tamata vakacava o Eparama? Sa vakabauta, ni sa vakabauta ena talairawarawa kina ko Eparama, ni sa kacivi me lako ki na vanua se bera ni soli vua me taukena. Io. Ka sa lako yani, ia sa sega ni kila na vanua sa lako kina. Tamata vakacava qori o Eparama? Vakabauta. Vakabauta. Rairai vua na Kalou, Vakatekivu wase 12, tikina 6 kei na 7. Rairai vua na Kalou mai Sikemi ena kau mai More. Qai kaya vua, au sa na solia na vanua oqo vei iko vata kei ira nomu kawa. Cakava sara koya dua na icabocabo ni soro lotu. Kena ibalebale, tamata vakabauta, biuta koya na vanua. Rairai vua na Kalou, cakava koya dua na icabocabo ni soro, tamata dau cava? Lotu. Tamata dina o koya? Tamata dina. Tamata dau vosota? Toka ga i kea o koya, yaco na dausiga. Lako vei o koya? Ijipita. A lako Ijipita. Warai ni cava? Tawa vakabauta. A lako sara kea tawa vakabauta. Vakarau curu o koya Ijipita, qai tukuna tale o koya vei watina, e tukuna ga vei iratou qo ni ko na ganei. E dina o koya. Vaqitora o koya na cava? Na dina veimama. E muri sa qai tukuna na wase 20. Sega vei Apimeleki. A luvei tamaqu dina o koya. E sega ni luvei tinaqu. Sa qai yaco me watiqu tale. O koya qitora na lasu ya. Na dina lailai ya. So half truth is no truth. Okay? O koya kevaka, sega, sega, o koya ganequ dina. E ganequ dina. E vaqitora toka o koya na cava? Na dina veimama. Io, ena ka tou tukuna. Sa lai tobo, lesu mai o koya, me cakava tale na icabocabo ni soro. Sa toboki koya o Fero mai Ijipita, tu Ijipita. Raica. Lesu mai o koya me cakava tale na icabocabo ni soro. Oti ga, waraki tiko me dua na gone, sega. Sega. Toka volai Iliasa mai cava? Wase 15 me nona. Tukuna na Kalou, sega, sega, lako mai vei iko. Oti ga, lasutaki tale o koya vei Apimeleki. Oti ga rau veimoceri kei Sarai. Rau veimoceri kei Eka, muria o koya na itovo vakavanua. Donu se cala? Raica na bula nei Eparama vaka tu ga qo. Lotu vinaka, lotu ca, ko na Eparama da tukuna tiko ni tamani cava? Tamani cava? Oti vinaka sara tu ga, lako mai na wase 22. Sa oti na veika oqori, tikina e 1. Sa qai vakatovolei Eparama na Kalou. Me qai kauta na luvena, me ko na gauna ya. Ko na gone qori, ko e tukuna vaqo o Aisake, Ratu, ka kece sa tu. I vei ga na lami me isoro? Lami toro na ka na luvequ, ena vakarautaka o Jiova e dua na nona lami. Koya vei kedatou, vei keda rai tiko mai, so na gauna da dau nanuma ni ra tu au ni vakabauta ra tiko ya, era agilosi. Eda nanuma me ra sa tamata savasava, me ra tamata savasava soti vakacava? Eda vakaraica na nodra bula, era tamata ivalavala ca sara ga vakataki keda. Na vu ni nodra qaqa, baleta ni ra tatakube tiko ena vosa ni yalayala e biuta na Kalou vei ira, me baleta na ka ena cakava na Kalou. Kevaka e dua tiko nikua na nona bula vakalotu, vakataki Eparama tale ga, cabe siro, cabe siro, cabe siro tiko. Ke rawa vua na Kalou me vukei Eparama, e dua na tamata vakataki kedaru. Rawa vua me vukea na vakabauta lailai, vakabauta cava? Vakabauta. Na vakabauta cava ko vakaulika tiko mai keri? Dua, ko na tamata ya? Io. Dua na vakabauta lailai. Developing faith. E? Struggling. Na? Struggling faith. Struggling faith. Dua tale na great faith. Great faith. Na vakabauta levu. Dua na vakabauta sasaga tiko, tatakube. Ke dua vata tiko ya, rogoca. E rawa vua na Kalou me cakava na veisau ena nomu bula. Rawa. O Mosese mada ga ko veitalanoataki tiko, tamata vinaka. Warai, tamata dau laba, e? Laba. Dro, tamata yalo kaukaua. Yalo kaukaua. Ke rawa vua na Kalou me lai veisautaki koya ni oti e 40 na yabaki ena loma ni lekutu. Rawa vua na Kalou me vukei iko tale ga. Me matua na vakabauta lailai, vakabauta koya e tatakube tiko qori, e veitatavivatia tiko mai. Me vukea me dua na vakabauta levu, e? Sa vakarau mai cava tiko na noda veitalanoa, o kemudrau turaga. Au na vinakata meu wilika ga dua na tikina. Mai. Na Jemesa. Jemesa na wase 2 na tikina e 17. Levu na gauna eda sa dau vakanananutaka ni vakabauta. Au sa vakabauta tiko. Rogoca na ka e vakaraitaka tiko na Iperiu oqori, e mai kuria tiko Jemesa na wase 2 na tikina e 17, meu na wilika, tukuna vaqo. Sa vaka tale ga kina na vakabauta, kevaka sa sega ni tu vata kei na cakacaka, sa mate ga ni sa tu duaduaka. E matata na ivola ni Iperiu oqori, o Noa, na vakabauta e tu cake o koya me lai taya na waqa. Lai taya i vei? Ulunivanua. E vakabauta, e vakayagataka ga kina o koya na kau kofera. Vakabauta qai sega na cakacaka, vakabauta mate. Ena ka e vakaraitaka tiko. Lako Yani na wale o Jemesa. Lako Yani wase. Kuria tale, kuria ga wale na vola ni Filipai, na vakasama na vakabauta ni dau vosota. Na bula ni dau vosota tale ga e tiko i kea. Ni da lako curuma tiko eso na dredre. Tukuna vaqo o Paula vei ira mai Filipai, na wase 1 na tikina e 29. Ni sa soli vei kemudou ena vuku i Karisito, sega wale ga mo dau vakabauta. Koya mo dau vosota tale ga na ca ena vukuna. Emeni. Au na wilika na vei keitou dua na tikina dou cavuta vakalevu era dau vunau, e? Na Roma wase 10, tikina 17. Dou raica, e? Roma wase 10, tikina 17. Vei kemuni dau vunau, dau cavuti vakalevu. E de vinaka me tou wilika mada i ke. Dou i kemudrau sa liga totolo kina? Roma 10:17. Okei, qo na ka e tukuna o koya. Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo kei na vakarorogo ena vosa ni Kalou, ni Karisito. E kau mai vei ya? Raica qo, qo na vuna e kau yani kina. Lako Yani wase 19 tikina e 4. E? Lako tiko yani kina na vakasama qo, tukuna qo o koya. Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, noqu a tabei kemudou cake me vaka na taba ni keli, kei na kokoti kemudou mai vei au. Tikina e 5. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Ka kece qo kau tukuna na vakabauta dina, ko e vakarorogo ki na domo ni Kalou, kei na ka e tuvana na Kalou, ka tatakube kina. Ka sega ni via moica mai na loma ni Kalou me mai sotava na rai ko tiko qori. Sa vakarau mai cava qo? Ko mai 2 ga na miniti na vakabauta ko tiko tale ga vei cei? Ko tiko vei Jisu. E? O Jisu sa ciqoma tiko, dou koya dodonu me lako mai me mai cava? Me mai mate. Okei, tou wilika mada dua na tikina, na Joni wase 4, tikina 32 kei na 34. Joni wase 4? Io. Recepa, na mo, nomu mai na Maciu 26, tikina 39, e? Joni wase 4? Joni wase 4, 32 kei na 34. Maciu, e? Maciu 26:39. Sa kaya vei ira ko koya, sa tu vei au na kakana meu kania, dou sa sega ni kila. Sa qai veitarogi ko ira na tisaipeli, sa dua li na tamata e kau kakana mai vei koya? Tikina 34, sa kaya vei ira ko Jisu, a qau kakana meu kitaka na loma i koya sa talai au mai, ka meu vakaotia na nona cakacaka. Na nona cakacaka. O koya talai mai me mai vakaotia na cakacaka, ya na kena kakana. E wilika na tikina 39, io, Maciu 26. A sa lako vakalailai vakakiliu ko koya, a sa cuva sobu vakatoboicu, a sa masu ka kaya, I Tamaqu, kevaka e rawarawa me lako tani mada vei au na bilo oqo, ia me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na. Raica na lewa, na ilakolako qo i vei? Lakolako i Kalivari. Lakolako i Kalivari. Lakolako i Siga-suka. Taroga tiko o ratou ya, me kana. Me tukuna o koya na qau kakana tiko qo, dou sega ni kila. Na, e dua me kau kakana, sega, na qau kakana. Kitaka na loma i koya e talai au mai, o koya me vakaotia na nona cakacaka. Ia nona cakacaka, na kena kakana ya, o koya me kania. O koya na ikarua ni Atama, me buno na cava? Na buno na yadrena, me buno na matana. Koya, ni masu tiko o koya mai na Kecisemani, qai tuturu nona cava? Na buno. Tau, sa tau, sa vuki me dra. Sa vakadeitaki ni o koya sa na kania na kena kakana. Kena kakana qo, na ilakolako qori Kalivari. Ko mai tinia tiko na Paula, na Filipai wase 2, e? 5 lako sobu ya, e talai rawarawa o koya me mate. Io me mate ena cava? Me mate ena kauveilatai. Ena vuku ni vakabauta biuta na Kalou. There is no other way. E? Na ilakolako qo, na gone qo me mate i cei? Io, koya ko via tataro kina o cei? Ena Luke 19, tou nanuma o Pailato, tukuna o koya, iko sega ni kila ni au rawa ni vakabulai iko? Au rawa ni sereki iko? Qai tukuna o koya, rogoca. Ko na sega ni rawa ni cakava dua na ka vakavo ni solia vei iko o cei? Io, Tamaqu, mo cakava. Ra veiwekani, e na vakabauta ena noda bula. E na vakabauta e yavutaki na veika e sa tukuna na Kalou. Ka sega ni da mai moica mai na Kalou me mai sotava na gagadre ni lomada. Na me veisotari na ka iko vinakata, lako kei na iVola Tabu, lako mo lai raica na cava e kaya na vosa ni Kalou. Ciqoma ena vakabauta, tatakube tiko kina. E ya na dina ni veika e tukuna na Kalou. Sa neitou masu na tiki ni gauna oqo me na veivuke na Kalou ena nomuni bula. Se cava na ivakatagedegede ni vakabauta eda dui tiko kina. Neitou masu me vukei kemuni na Kalou. Ke so yalolailai tiko na gauna oqo, nanuma vinaka. E sega ni dua e sega ni osi. O ratou kece na tu, o ni vakabauta tu ya, o Mosese, o Eparama, era tamata ivalavala ca kece vakataki keda. E veisautaki ira na Kalou. Ke rawa vua na Kalou me veisautaka na bula ya, me vakarau yalo ni vakabauta eda mai raica, rawa tale ga vua me veisautaka e dua na bula e sema tiko mai na tiki ni gauna oqo. Ke iko ya ena vanua iko dabe tiko kina, keitou sa sureti iko, dolava na lomamu. Vakaio vua na Kalou, me keitou masu vata kei iko ena tiki ni gauna oqo. Neitou Kalou, ni qai sotava e dua na bula e gagadre tiko mai, e vakila na ivesu e vesu tu kina. Me sereki, me vagalalataki, me savai ka vui ena nomuni dra. Me qai taubale o koya sa taubale ena dua na kaukauwa vou. Dei na nona vakabauta ni rawa ni cakava vua na veisau. O ni vakayacora kei na nodratou bula na talanoataki tu ena iVola Tabu. Solia vua na vakacegu, solia vua na qaqa, vukei keimami me rawa ni keimami rai tiko vei kemuni. Keitou sa mai masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni.